こんにちは。マリットいます。日本語を、少し日本語を、話しました。話せません？話せます。Well, I was just thinking to start by introducing, give my introduction to how my connection to Japan. I am a dancer and a choreographer, and I come from Sweden. はい。私の名前は、マリット・シリン・カロラスドッターといって、日本語は少し話せます。で、まずですね、私はコレオグラファーでダンサーなんですけれども、どういったバックグラウンドで、日本とつながりを持ったのかというところからお話しさせていただきたいと思います。I live in north of Sweden, in a city named Umeå. The weather is not so different from Hokkaido. 今は北スウェーデンのウメオというところに住んでいまして、これは気候的には北海道とそんなに変わらないです。We have snow now and a lot of ice. It's very slippery. You go outside and you fall immediately. 今は雪は降ってるんですけれども、それと一緒に特徴的なのはつるつる、滑るんですね。みんな外へ出ると滑るというような状況です。I will share my screen. Go ahead. Can you make me a co-host? Is that possible so that I can play a video smoothly or not? I can't right now. Like I tried, but Okay. I'm sorry. Yeah, could you try that for us? I will see because it's a bit choppy when you're supposed to show videos unless I can optimize it, and I can't. But all right. So I am a Sami, indigenous from Sweden. Our country is named Sápmi. 私は、スウェーデンの先住民族のサーミです。で、サーミっていうのはいろんなところに先住民族のサーミっているんですけど、スウェーデンサーミでサブミと呼ばれてます。はい。And I'm also Kurdish from Kurdistan, but this is one of a traditional Sami dress, you can say. で、私はクルディスタンのクルドの血も引いていますので、そういう意味で、これはですね、今見せている写真は、これはサーミの衣装を着た私です。So the colors of our culture is very representative of certain heritage to family, which I will talk a bit more about later. はい、後でお話ししますけれども、サーミの文化では色というのがどういった家族から来ているのかとか、象徴的な意味があります。But first of all, I've been working as a dancer and choreographer almost my whole life, all over the world. So I can't cover it all today. 私はずっと小さい頃から、若い頃からダンサーとコレオグラファー、振り付けをやってきているので、いろんなところ旅してるんですけど、それ全部を話すっていうことはちょっと今考えてないです。長くなっちゃうんで。You have to tell me now, Umi, if this video is choppy, then I turn it off. It goes full screen. Could you turn the volume up a bit? I don't think so. Okay.
Yeah, I just wanted to. I will stop sharing for a moment. ちょっと共有やめますね。Yeah, my first meeting with Japanese culture, like dance and choreography, was that I worked with Yuta Hamaguchi. 私が一番最初に日本文化とどうやって接したかというとですね、ユータ浜口さんという人と出会ったからなんですね。He lives in Tokyo, and he's the choreographer of the piece that you saw, which is called Danke, and it was performed 3 years ago in Düsseldorf in Germany, where he also was living for many years. コータ浜口さんという人は、東京の方なんですけれども、今ご覧いただいたのがダンケという作品でして、リュッセルドルフに住んでいた時、彼がドイツのリュッセルドルフにいた時に作ったものですね。今より3年ぐらい前ですか。And it was a very enjoyable experience for me. I had a great interest of Japan because I started doing martial arts when I was little, Aikido and Iaido. 私は小さい頃にYeah, so we'll be glad to hear your opinions later. もし、this was よかったら話聞かせて、ご意見聞かせてください。But no, I was really, I found a sense of belonging somehow in Japan, because I also knew that I would never become Japanese, but I found like this, my cultural identity disappeared. その時日本との結びつきっていうのを非常に感じたんですよね。でもちろん日本人にならないっていうのは自分は絶対日本人にはならないんですけれども、でもそこでその文化的なアイデンティティがある部分消えていくというか、こういうことをやってると消えていくというところに、面白みというか何か感じるところがありました。But then after this project, I started to think about what is it about that is more culture that is belonging to Japan, except for the imperialism and the image of being the soldier and the samurai. Like what is behind? What else is there in Japan? でもこのプロジェクトが終わった後ですね、帝国主義的なものを離れたところに何があるのかと、つまり兵士や侍であるといったことを離れて何か日本の中にあるのだろうかということを考えるようになりました。So, as an indigenous person, I know about the Ainu people in Hokkaido. で、私は自分もサーミーなので、アイヌ民族については知ってはいました。So I traveled 2019 first to a residency in Kofu with Izumi Sakamoto. 私はそれでですね、また日本を旅したんですね。2019年には山梨でのレジデンシーをしました。ごめんなさい、泉坂本さんのところでやりましたね。And I started there to do a dance solo, and I have a project then that I will talk to you about now. That is my life work and long-term project. でここでソロでのダンスっていうものを立ち上げたんですけれども、これが多分ライフワークになっていくかなと思うんで、ちょっとその話をさせてください。So this project named Humans and Soil, I started it in 2016, and it was about discovering my own indigenous heritage and using dance as my way of speaking about it, talking about it. ヒューマンズですね、ヒューマンズ&ソイルという名前のパフォーマンスを2016年から作っていまして、パフォーマンスとかダンスを作っていまして、それはその自分のヘリテージ、自分の出自というものや、他のいろいろなものをダンスで表現するということをやってます。But since I was still in my Zen mode, I wanted to find something concrete
that was connecting indigenous people to land. So I focused on working with humans' relationship to soil. で私はですね、その時はまだ前の作品の前をやってきたっていうそういう感じだったので、ちょっとそこから離れてもっと人とのつながり、そして人と土とはどうつながっているのかっていうことに焦点を変えていきました。So my project has a research series where I conduct artistic research and write, and then the other part is a practical one where I produce dance works for the stage. その中でやってきたの一つはリサーチですね。アーティストとして調べながら書いていくということと、ダンスをプロデュースする、自分で実際にやるということです。So in Hokkaido, I did research on the dams built in Nibutani. I also researched on the colonization of Hokkaido and about the non-repatriation of Ainu bones. はい。私は北海道に来た時っていうのは二部谷でダンスについてっていうことですね。それから占領というか日本が北海道を占領してきたというこの歴史について、植民地化について調べるということ、それから遺骨の発掘などに関する問題ですね。遺骨返還について調べました。And I created a dance solo that kind of looked like this. 今からお見せするのがその時のダンスソロです。So the piece was, I was trying to combine my loss of my own heritage and my own, you saw I did this a lot, and the music that you heard was a really old yoik, Sami yoik recording. So I was trying to illustrate the loss of land, the loss of the reindeer, and also the dismantled, my dismantled body as if my bones were taken apart. ですね、ちょっと今のはいろんなものを組み合わせたんですけれども、まず自分のヘリテージというか出自を失うっていうことについてですね、例えば、先ほどマリットさんが Could you do that move again of your arm holding up、腕を上に上げるような動作っていうのを何度もしたんですよね。でこれは、これとかあとはバックに聞こえてくるのはヨイクですね。そうですね、そのトナカイの
様子だとか、あとはヨイクっていうサーミの合唱の法ですとか、そういったものが聞こえてきます。サーミの文化とか政治にとってそれから経済にとってトナカイって非常に大切なんですけれども、解体されて体が朽ちていく、それから骨を取っていかれるっていうような様子ですね。略奪だとかそういったものもこう想起させるような動きというのを入れました。This collaboration in Hokkaido was with Ainu Women's Association, where I gathered storytelling. They got to, for the first time in a workshop, they got to whisper stories about their ancestors to each other and to us in the space. これは北海道でアイヌの女性協会と一緒に作り上げたダンスなんですけれども、ストーリーテリングというか物語をお互いに伝え合うような場を持ちまして、その中で、彼女たちは先祖について、ご先祖様についての、祖先についてのですね、話というのをこうウィスパーでささやきながらこう伝えるというような、空間に向かってささやくというようなことをパフォーマンスに入れました。So what I am doing now in this residency is to continue with this idea of storytelling, and it doesn't really matter if you're Ainu or not. It's more connected to your relationship to earth, soil, and to ancestry. で、私がその S-AIR のレジデンシーでやりたいことっていうのもストーリーテリング、要するに物語を伝え合うとか、伝え語りみたいなことなんですね。これはあなたがアイヌであるかとかそういったこととは関係ないです。土との関係、それから、祖先ですとかそういったことを考えるというかつなげるようなものとして自分のプロジェクトを続けていきたいと思ってます。So I'm proposing something, which is to gather stories and weave them together, weaving. 私が今、提案していることなんですけれども、みんなのこの持ってきたそれぞれの人たちが持っている物語っていうのをこう編み込んでいくと、一緒に編んでいくっていうようなそういう形のストーリーテリングです。And as a choreographer, how I choreograph is through writing. So writing to me is choreography. 私はコレオグラファーなので振り付けをするんですけれども、私にとってその基本的な振り付けっていうのは書くことなんですね。書きながら振り付けをしていくっていうイメージを持ってます。I mean, it's a lot of this when I work. 私が仕事するときってこうやって振り付け、これ振り付けなんですよ。And sometimes it's just a drawing. 時々ただ絵を描いて終わってしまうこともあります。And for me, I weave together texts, and then from that, I take words or whole stories, and I try to interpret them through bodily practices, as you saw. まず、テキストを書いてみて、でそこから言葉を取り出したり、それから物語そのものを取り出して、それをなんていうのかな、自分の形で体を使って通訳していくという作業を行います。But also the weaving, it's for Sami tradition. でもう一つそのサーミーの伝統として編むっていうのがあります。Here you see it's very colorful. カラフルですよね、これ。And I used, when I weave, I'm going to explain to you what it is. It's a shoelace. これ何かちょっとわからないと思うんで説明しますね。これ靴紐なんですよ。And well, basically, what we use them for is we have a shoe like this. This 私 is たちは made こう from いう reindeer 靴を skin. 履いてるんですね。これトナカイでできてます。And we weave these by hand, and then we tie it around こうやっ the て靴 shoe. 紐を編んで、でそれでもって私たちは靴をこう結わえるんですね。It could also look like this. 色はいろいろありますし、見かけもいろいろあるんですけれども。
So I was thinking since the pandemic inhibits me from moving, I can move in this space, but it's not so big. Then I come up with this practice of weaving. でパンデミックなのでやっぱコロナ禍ですと広く体を動かせる場所っていうのが見つからないんですね。でも今持っている空間でこう体を動かしていくということの中に私はその編むっていうのはあるかなと思って編むっていうことを始めました。So together with my colleague, my dancer, Linnea, we are weaving together and talking while we are weaving, and through that situation, that context, a lot of stories are being told. で私は自分の一緒にいつも一緒にいろいろ作っているダンサーのリニアさんという方と一緒にですね編み物をしてで編みながらそのストーリーテリング物語を伝え合うっていうようなそういう作業をワークショップを通してやっていきたいです。今まで話した文脈で大体お分かりいただけると思うんですけどそういう作業をしながら話してると本当にいろんな話出てきます。So I would like to hear your stories or your mother's story or your father's story through sharing this practice with me. だからワークショップって何かっていうと私たちも皆さんの話を聞きたいんですね。皆さんのお母さんの話だったりあなた自身の話だったりもっと全然別の人の話だったり物語を共有していきたいんです。And then I would like for me and Linnea, my dancer, to interpret the stories through movement. でリニアさんと私はその皆さんが語った話とか物語っていったものを、通訳というか解釈してでそれを体で表現していくということをしたいと思ってます。There are two options, or both, is that I would like to share an open document to those interested that would like to write a writing practice that is free writing. It could be words, it could be whole sentences, it could be in any language, it could be in different colors, and share it with everyone that everybody can go inside and write in the document. 私は2つこれをどうやってやっていくかっていうのを2つ考えたんですね。例えばオープンドキュメントをインターネット上に作ってそこにみんなでフリーライティングをしていくと文でもいいですし何か一節でもいいですしどんな言語やどんな色を使ってもいいですね。とにかく全員で共有するというのが考えることの一つ。And you can also use threads. It doesn't have to be yarn. It could be any kind of thread or objects that you would like to experiment with and weave. It could be only the action too. It don't have to tell a story, but to while you're doing it to think about what comes to your mind, and you can use the document to write down your thoughts. もう一つ、提案したいのは、紐や、なんていうか紐があって毛糸じゃなくてもいいんですけど紐を編んでいくっていうのを一緒にやってみるとそれで特にそこの中で無理やり言葉をね出してストーリーを話せというわけじゃないけれども心の中にあるものが出てきたらそして紡ぐというそのアクションっていうのがあれば行動が出てくればっていうふうに思っています。でそれをまたさっき言っていたオープンドキュメントの中に起こしていくのもいいかなと。And me and Linnea would love to have a workshop with you where we learn to weave together and where we sit and talk. リニアと私は、これでワークショップをやりたいと思っていて一緒に編んで話したりするような時間というか空間を作りたいなっていうふうに思っています。So the point of this is not the stories themselves, it's the narrative. So context, this is the narrative. And your stories are the stories being told. But the narrative is through doing, through action, or through writing. That is the weaving, and that is the
the narrative of the weaving. 物語そのものに興味があるというよりは、それをどう伝えていくかと、その一人一人が編むという行為もそうなんですけれども、意図があるっていうことが物語だとしたら、それをこう編んでいく、どうやって伝えていくかっていうことをこう一緒にやってみたいと思ってます。It could also be in handwriting or drawing something that you share also in the document as a picture or. 方法はいろいろありますよね。絵を描いたりとか、手書きの文字でもいいと思ってます。Yeah, and that is I don't think I can say much else about the practice right now, or and you're very welcome to ask any questions. But for me, I'm just happy to be. I would have liked to be in Japan physically so much, but what I'm happy about is to keep the connection with Hokkaido present through this and through meeting you, and that I can continue to try to use my project as a help to create awareness of indigenous culture, but also about local people. So that is why I'm really happy to be connected with you. 今回このような機会をいただいて本当に SAR には感謝しています。で、一つはずっと続けていくその北海道やそれからアイヌとの関係っていうのをね、ずっと続けていきたいなと思いますし、その中の一つとしてこの機会を使いたいと、受けたものを受け取りたいと思っています。それから人とたくさん出会っていくこと、それからプロジェクトですね。このプロジェクトをこう自分は通して先住民の文化ですとか、あるいはそうでなくても北海道で起きていること、地元で起きていることやその人々に対して気づきというか、そういったものがあればいいなって思ってます。Yeah, so I also went over time, so I apologize. すいません、時間過ぎちゃって。But if you have any questions, もしいろいろご質問あればぜひ伺いたいなと思います。ご意見ですとか。いかがでしょうか、皆さん。Thank you, Marit. Thank you. はい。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 Thank you for showing your nice performance. And I'm a professor of Hokkaido Education University also. Shall we have a workshop lesson with my student next week? Next week. I'd like to なんていうのかな、楽しみにしてる。そうね。Looking forward to having workshop next time. Me also. Yeah, I work as a choreographer and I produce quite massive performances at the moment with the opera, and I produce everything myself, and I make small projects like this or very big ones. So it will be interesting to share with you the process of being an artist in Sweden and how you manage your crew and sponsors and co-producers. It's quite different, I think, from Japan. So it would be nice to share with you that working methodology or that business methodology as well. そうね。そうね。最後の最後の作品としてはダンスではなくてパフォーマンスとかになりそうな感じだな。So your final outcome will be a dance or a performance, or do you have? You mean here or? 今回ですよね。今回のレジデンス。Yes, yeah.
Yeah, so for this residency, it would be nice to have something together with my dancer, maybe to show you, because we wanted to have the opportunity to do this practice here and to maybe create a long-term collaboration with Japan, with elderly Sami women doing the weaving and other people in Japan. And it could end up in a performance, but I think it's also like I want to have a long-term relationship. So, yeah. なんか今のところこう相談している感じでは、もう結構長期的なプロジェクトなので、そういう発表の機会があるみたいも決まってたりするんですけども、このレジデンスではいろいろこう調査して、でそれをなんかこう目に見えるような形で例えばもしかしたら、ワークショップかもしれないし、もしかしたら、何かこう他のコラボレーションしてる人と何かこうパフォーマンスをしてそれを撮影して発表するとか、なんかいろいろこれから作っていく感じですね。さあ、楽しみにしております。And I sent a link to the production that we're making right now that we're trying to get to Japan also for maybe not next year. I don't think it's possible because of the pandemic, but for the year after that, we have a production that we are making now that is for the opera. Yeah. 来年オペラ、ノルディックオペラみたいなことをですね、今も一緒にこう働きかけて一緒にやってるんですけど、来年本当に発表できるかどうかは分かりません。でも制作っていうのは北欧の方で進行しているので、そういったものを自分の方からも発表していきたいですし、そこに例えばこのレジデンシーで行ってきたことっていうのもこう出したいなと思ってます。今私から皆さんに送ったのが、S-AIR のブログ上でマリットのブログですとか、それから呼びかけっていうのがこう見られるところです。